Mir hate lo zum Beispill viru Kuerzem, a mir hunn eis dacks dru gestouss, datt den Här Asselborn ganz offensiv Positiounen an Europa vertrueden huet, wat an eisen Aen fir e klengt Land net opportun ass. En huet dat och viru Kuerzem gemaach mat der Republik Éisträich. Ech weess net méi genau, wéi eng Wierder e gewielt huet, mee se woren net élogiös. Mee et muss ee wëssen, dat Éisträich, net nëmmen dat mer extrem enk historesch Bezéiungen hunn, mee iwwer 1.000 Lëtzebuerger Studente sinn do, déi e Traitement de faveur vun der Republik Éisträich kréien, wou d'Éisträicher gekämpft hunn derfir, d'Éisträicher, d'Éisträicher gekämpft hunn dofir, dat Lëtzebuerger kënnen ënnert dem éisträichesche Medizin-Quota do studéieren. Dat heescht, eng Regierung, déi och nach en immense Kampf fir eis eege Studente geféiert huet, gi mir an der Baussepolitik gratis, ouni Grond, einfach kritiséieren. Dat ass keng Diplomatie, et ass einfach falsch, esou ze handelen. An ech riichten nach eng Kéier als adr den Opruff un d'Regierung, eng Diplomatie ze féieren, déi deen Numm och verdéngt.